Croeso nôl i'r gegin, a rysait bach melys sydd gyda fi I chi pnawn yma, sef cacen mocha, cyfuniad o siocled a coffi. Ac felly, yn yr un ffordd ag arfer, fi'n gyfuno'r cyfan, fi'n gwneud e'n mor gloi ag allai, fel bod chi'n gallu catio mlaen I wneud yn un chynan. Mewn i'r peiriant pnawn yma, yn y trafna gyda llaw, wrth gwrs gallwch chi ddefnyddio llwybren a powlen. Menyn yn mewn, a ni jyst am feddalu'r menyn tamed bach. A beth dwi'n gwneud pnawn yma yw defnyddio 225 o bopeth, sef 225 o fenyn, o siwgr man, ond does dim rhaid bod yn siwgr gwyn, gallu bod yn siwgr eiraidd, caster, gallu bod yn siwgr brongole, defnyddio beth sydd gyda chi. Blawd hi'n angodi, ond i blawd plaen a bod yn codi y tro'n iawn, a 4 wy. So, siwrne mae gyda ni menyn wedi hylalu mewn fyna, ni'n ychwanegu'r siwgr, ni'n droi y lams mewn bach, ni'n mwyn I siwgr y siwgr yma'n cael ei giro, a bod yn diflannu mewn i'r menyn I gyd. A wedyn cyn symud mlaen, ni'n mynd I sychu ochrau'r bowlen lawr, fel bod popeth nôl yn y gwylod yn gallu cael ei gyflwyno'n rwydd iawn. Dyna ni, so fel chi'n gweld, mae fe ar hwn, mae hwnna'n ffain, a ni'n mynd nawr jyst crafu fe o amgylch fel hwnna, I wneud siŵr bod y cyfan yn y gwylod. Wedyn, byddwn ni'n ychwanegu yr 4 wy, 1, 2, 3, 4, wyau o'r ieir, beth yw nhw? O'r wyhed, maen nhw'n tu ôl fan yna goffa fi, o'r wyed yw'n ei, felly mae yna felynwy enfawr iddyn nhw, sy'n hyfryd ar gyfer wneud cacennau. Troi hwnna rownd trwy bach, a wedyn ni'n angen crafu ochrau'r bowlen lawr to. Dyna ni. Rownd fel hwnna. A wedyn newn ni gyfuno wedyn yr menyn a'r powdwr siocled. Mae'n gacen mocha, felly blawd fan hyn 250 fel wedys I, a wedyn nhw 30 I 40 gram o powdwr coco. Fel wedys I, cacen mocha yw e, felly cyfuniad o coffi a siocled, felly coffi gyda fi fan hyn, jyst 1 shot bach o espresso, so does dim llawer o goffi fyna, ond mae fe yn gryf, okay? A wedyn mewn ar blawd, a wedyn mewn ar coffi yn syth. Falle fi 50 ml yna o goffi cryf. Os nag oes peiriant espresso gyda chi, dwi'n rhoi 1 llon llwy o goffi arferol, gyda jyst dropyn falle 50, 2 llon llwy gwrdd o ddŵr. Dŵr berwedig I gael ei dodi mewn, a wedyn dwi'n ddefnyddio hwnna yn y gymysgedd. Felly dyna ni y cyfan wedi cyfuno yn llawn fyna. Nawr I dynnu fe wrth yr padl yma fan hyn. A jyst I chi gael gweld. Eisiau tin bach. Dyma ni. So gyda'r tin, jyst tin bach arferol fel tin brownie fi'n galw fe. Fi wedi dod I bach o bapur gwrthsain mewn ynddo fe. A fel chi'n gallu gweld, mae'r cymysgedd yn weddol stiff. Os chi'n teimlo bod yn rhy stiff, ychwanegwch tamed bach o lath iddo fe cyn neud hyn. Weithiau mae wyau yn gallu bod llai want, felly defnyddiwch bach o lath er mwyn cael neud e yn ddigon gryf. Wedyn, newn ni defnyddio hwn, jyst I wasgaru y gymysgedd ar draws gwylod y tin. Sef eisiau mynd yr ymylon, wrth bod hwn yn mynd i'r ffwrn, bydd y menyn yn toddi a bydd y cyfan yn wasgaru wrth ei hunan beth bynnag. Mae hwnna'n i'r ffwrn am tua 25 munud tua 180 Celsius. Yna mas o'r ffordd. A mae gyda fi'n fan hyn, a jyst am mwyn arbed amser, fi jyst wedi gwneud buttercream bach gyda sugar icing, menyn a 1 shot arall o goffi o espresso. Jyst dod I fe mewn, cymysgu'r cyfan at ei gilydd a dod I fe dros top y gacen. A I addurno, os nad oes gyda chi sprinkles a cnau ac yn y blaen ar ôl, bari bach o siocled, peanut potato, a wedyn gallwch chi ddod I darnau bach hyfryd o siocled golau neu tywyll, mae'n lan I chi, beth sydd gyda chi, dros y top fel yna. A na gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw ychwanegu cwbl o drops siocled gwyn, a mae eisiau dod y tegil yna. Felly, mwynhewch y penwythnos a newch cacen mocha.